cia nej yuav koom nws lub nroog Amelikas na. Nej kuj sau coob coob pluaj kawg na, tab sis kuv tsis muab nej cov ntawd coj tso rau qhov no. Kuv tsuas faj qhab plaws rau sawv daws twb yog leej twg koom no ces npaj na. Nco ntsoov hais tias nyob ob thiab Txawm Vam thiab Donald Trump Amelikas los coob heev na. Es yog leej twg ho yuav koom rau peb no ces kuv twb tooj tau na. Kuv cov tooj yog uas 92945572 na. Es yog leej twg toob kas, leej twg coob Amelikas no ces hu rau kuv na, es kuv mam li tuaj nrog nej tau. Yog hu rau kuv lawm ces kuv nyob uas Qhab Nab tuaj ces peb coob heev na, Qhab Nab na. Nram 20 tawm leej. Tub hluas nplaig los av tib tug Nplog na. Nej hais tias nej yuav ntaus peb cov Hmoob Amelikas, leej twg los tsuas yog Hmoob Amelikas ces nej ntaus tag nrho na. Nej xav sim tau los na. Peb Hmoob Amelikas yeej muaj power, yeej muaj txuj ci tau lawm. Nyiaj li nyiaj xwb lawm. Nej puas paub tus lab tab npas nyob rau hauv daim nyiaj no yog leej twg? Yog leej twg mas? Tus lab tab npas nyob daim nyiaj na. Tus hluas nkauj ntawm no yog leej twg? Tus hluas nkauj no na, tus hluas nkauj no yog leej twg? Koj tus hluas nkauj ntag hos yawg. Koj tus hluas nkauj nyob no lawm ntag hos yawg. Kab npaum no lawm peb cov hluas, peb cov laus no kab nyob npaum no no yawg. Ntshai leej twg tuaj ces tuaj xwb.